Nom nolum takamém ngok YouTube channel Mission Jonai Assam lokké migang H Pegu bí takam lopé kumtatsupodung. Ménggésunam réngama, supak anu didak so molet manam audio CD migang, Jonai Doley kélang migang MLA Mahesh Pegu ké nerkíkpé asin arabong méla dunam nitom sé ngok YouTube channel so kisilo mélíkdung, émpila ménggésunam réngama nolum takamém kumpasudung, kumtatsudung sé audio CD sém nolu copyright ipé lagimangka aru iyorungka émna kumtatsudung odokké. Sé ngoluk audio CD sém tala no asin sé okkom na médakji. Ba noluk ménam démei ngoluk kolopé allangkuka like, comment odokké share dém ilarungka émna lékoda ngolu kumtatsupodungku. Sé réngama ajjoko gan sém tatpolai. O atai. O. Okolo pai silo mibu galo dange ola sennam actor ka. Yumye ama. Gonoshokti meeting émna ngo pura alalak jindana mépola dugla gídak da atai. Hai atai dupo to, dupo to, oko meeting é? Kapila? Ma dupo to. Doi dé atai sémpé malang ebar. Léko kamalang. Okko léko kan atai, okumai léko kan? Atai léko kan mane Gonoshokti délang BJP déna léko kané. Kap léko kan? Atai busine ka, Ingraji pé lubi pomang alliance kang. Alliance? Hey, alliance. Okko alliance atai? Alliance mane atai sémpéna. Ebar ké panchayat election so Gonoshokti délang BJP dé léko gel Congress o dém pung amda damjing o líkpam nana sido. Tat, atai no in burbok dak longkubong lupé lagi agom dém hupak oné ké tuta turar tilendun. Atai longko ké bo dém ngolu alosona til lupo sutil dung no macha lubi mara nei. Atai, amyam noni noni game supana mokodai dun. Kamao, kamao. Eda atai, nitom akko ko lendu malang Mission Jonai Assam émnam YouTube channel do. Jonai Doley ké nitom ko lendu ma tate tat kemane no. Are Jonai Doley? Jonai Doley ne tun. Is! Jonai Doley mane sémpéna atai Jonai Doley kadone. Jonai tokké bí nitom mon Doley, Doley. Émtopen, émtopen, émtopen. Hemchandra Doley namtang na bil bum. Aipé nitom mojo mola. Oh, de. Hemchandra émnam Baba Doley émnam mala, de. Ata aropai BJP déla Gonoshokti milikan. Milirungka wanggan tat kepai. Ata amyam ngonyi okot bemun supram mamun supram dun. Apin dém lékop dopanam ma yam nor ma ngula panam ma atai. Ada mu pabong. Atai lékop ada belum ampa mulo aro bayu atai. Aro mong doi amam asak micha pa mana gana tat kang kepai. Aro pe. Oka tat kila ai atai. Ha, tat polai. Ada dai, ada, ha. Uli kumol mat digolia ba. Wow, wow, singer. Local singer. Menyiyok tanyiyok. Congress ari dagom. Lamté paduruk sumi loholo gajabama. Kinang ne kin mane Gonoshokti BJP dokké boria lamba. Congress émnam dokké kadan tomang ha daiya. Bergongola kangkutona, bersangola ankutona. Bergongola kangkutona, bersangola ankutona. Katoma bong, katoma bong, kailu mitu begene, Congress dé katoma bong. Rupai kamane, rupai kamane. Gonoshokti BJP dé lenda kudokké, Congress émnam lokké upai kamane. O, upai kamane. Dia tokuka. Mana masinem no mangatokuka. BJP sorkare nolu gíang kumílo mojab dorkare. Menyimang, menyimang, gíang kumílo no mojab menyimang. Gíatokupen, bíro bírmém goktopen, ané abom lutopen, Congress dé koklatkang, kamitoné malatkang, BJP Gonoshokti dé. Mojab solil dung, ei mojab sorkare, ei mojab sorkare. MP, MLA jiki kupé gíatoku mojapé, BJP Ganashakti Congress dago. Member dorkar, o member dorkar, member dorkar, o member dorkar. Gíladungku boi, gíladungku bong. Kamane tanmane, Dhakuakhana Majuli, Dhemaji émnamdé. BJP Ganashaktil gíladungku bong. Kinsu tok, kinsu toka, sorkare, sorkare, BJP sorkare. Jila porikot pané dém sin mojap dorkare. Biyéku émdangman, gíayéku émdangman, BJP émnam dém gongabiyéku émdangmala. Ganashakti émnam dém Congress lusun kídídé kumdanyéku émdangmala. Dhakuakhana émko bélé, Alimure émko bélé. Dhakuakhana émko bélé, Alimure émko bélé. Omosti dei BJP, nobodole bí, nobodole bí. Jikitoman, jikitoman BJP, Ganashakti émnamdé ho. Borot bína dungamalang MP do, Rani bísin dungamalang. Belat kangé, belat kangé, nísíl nísíl amdém borai tagai tingdé belat kamané. Elat kangkuman, elat kaman, Congress leader kídídé BJP pé ipa kangkuman. Sin dekor sirapita Japan dekolo. কংগ্ৰেছ সকলোৱে আহি যা BJPলৈ। মাতিম আমি nolum lodipé আমাৰ ঘৰলৈ, BJP গণশক্তিক লৈ। বেয়া নাপাবা manyila duyo. Congress do ari dagom, nohlung BJP Ganashaktiye. Congress dokké gílen kumí, BJP Ganashaktil payé malang kínggín hoktiye.